Harrison ar peniad, blaen gan Ross White. Josh Yorworth yn camu allan o'r amddiffyn. Callum Sainty'n codi hwnna'n uchel. Alex Downs yn delio i fi. Peniad Keenan Patton allan at Robbie Wilmot. Mae'n le gan Wilmot yn fan hyn. Be allith o wneud? Fod Evan Press, mae o'r ymwyl y cwrt Cosby, ergyd hyfryd gan Evan Press sy'n taro'r traws am gyfle gwych i'r Barri. Evan Press wedi creu lle i'w hun ar ymwyl y cwrt Cosby. Y bel dal i mewn i'r canol! A Kane McLagan sy'n rhwydo ond fydd hi ddim yn cyfru. Mae'r lliman i fyny ar yr ystlys bella. A McLagan yn meddwl bod o wedi rhoi'r Barri ar y blaen. Wel, am gyflen fanna i'r tîm cartra Evan Press a'i ergyd o bellter. Wel, mi oedd o wedi curo Joel Torrance yn fanna yn y gol. Mark Bo ar tafliad. Michael George yn codi hwnna'n uchel. Dim yn clirio hi'n bell. Aaron Edwards yn rheoli'n dda ac yn tanio hwnna i'r canol. Ac oedd yna gyffyrddiad yn fanna gan Liam Armstrong oedd. Cic gornel fydd hi. Wel, am ergyd gan Aaron Edwards. Dwi'n siŵr rhaid yna oedd o'n trio i wneud, ond bron i hwnna slifio dan y trawst. Blaen gan Callum Sainty. Hulbert yn rheoli'n dda. McLagan yn trio roi hi nôl i'w lwybr o. Ergyd isel! Gan Oli Hulbert i'r postyn agosa. Ac mae'r tîm cartra ar y blaen. Oli Hulbert, prif sgoriwr y tymor dwytha i'r Barri. Yn cael y gyntaf yn y gyngrair y tymor yma hefyd. Michael George yn croesi i'r canol. Peniad gan Kane McLagan heibio'r postyn. Chwip o groesiad gan Michael George i fod yn deg. McLagan fethu a chyfeirio i beniad ar y targed. 3 yn y wal i'r Barri. Be all y Bala wneud o fan hyn? Robles yn ergydio. Honna taro'r trawst. Peniad i Orwerth. Ac allan gan Elliot Richards. Wel, am gyfle i'r Bala i nion i'r sgôr. Robles yn llygadu hwnna. Ac mi oedd hi'n ergyd hyfryd. Patton, o'n dawnsio mewn i'r cwrt Cosby. Ac ergyd yn fanna gan Kane McLagan yn taro'r rhwyd ochr. Mi o'n rhai yn y dor fe'n meddwl bod hwnna mewn. Gwaith da yn fanna gan Kane yn Patton i ddawnsio i ffordd heibio'r amddiffynwyr. Louis Robles i gymryd hon yn fyr. Aaron Edwards oedd yna efo fo. Edwards yn croesi, honna i'r canol. A honna ddim yn bell o gwbl. Gan Alex Downs. Rhediad pwrpasol i'r canol gan y cefnwr dde. Ymlaen â hi gan Aaron Edwards, mae'n derbyn hi nôl gan Newell Aberdaki. Ar ymwyl y cwrt Cosby ydi Aberdaki wedi cael ei maclu fyna. Yndi, mae'n gic o'r smotyn. Medda'r dyfarnwr Ben Williams. Aberdaki wedi trio dod am yn ôl yn y cwrt Cosby. Wedi cael ei ddal gan y dacl fler na. Ac mi fydd hi'n gic o'r smotyn. Cyfle i'r Bala i nionni'r sgôr yn fan hyn. George Newell felly i gymryd y gic o'r smotyn. A Newell yn anfon y golwr Liam Armstrong i'r cyfeiriad anghywir. Newell yn unionnu'r sgôr. A'r Bala ôl yn y gêm yma. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Mae'n un yr un. Traeth da gan Sam Snaith yn fyna. Ergyd o bell yn fan hyn. Gan Elliot Richards. Arbediad campus. Gan Joel Torrance yn y gol i'r Bala. I gadw'r sgôr yn gyfartal. Ac am ergyd oedd hwnna gan Elliot Richards. Armstrong ar ei droed chwith tro yma. Patton ar ei fres, mae hwnna'n adlamu yn garedig i osebu Aberdaki. George Newell nôl at Aberdaki yn y cwrt Cosby. Arbediad gwych gan Liam Armstrong i atal osebu Aberdaki.
Symudiad da gan y Bala. Ac am y daci'n cael y cyfle. Mi oedd o'n gyfle da mewn gwirionedd. Ond methu a chur o golwr nath o. Downs mlaen, teg at Newell, peniad at Robles, mae o'n cam sefyll. Robles yn rhoi'r bel yng nghefn y rwyd, ond bydd o ddim yn cyfri. Mi oedd y lliman i fyny'n barod ar yr ystlys bella. Robles yn anghytuno, ond mi oedd y penderfyniad wedi wneud. Tafled hir i ddod yma'n hyn gan Michael George. Peniad mlaen gan Josh Iorwerth, Hulbert. Ergyd dros y trawst gan Callum Seinti. Doedd o methu cadw hwnna lawr. Mi oedd hwnna'n gyfle da. Wilmot i'r canol. A'r peniad yna yn gorfod cael ei harbed. Ddwywaith gan Joel Torrance. Cyn cael ei chlirio dde ar y linell. Mwy neu lai gan Louis Robles. Wel, be ddigwyddodd yn fanna? Oedd o'n edrych fel bod y peniad cyntaf wedi dod oddi ar un o chwaraewyr y Bala. Robbie Wilmot yn gwrthymosod lawr y chwith. Hulbert sydd yno i'w helpu fo. Hulbert heibio i Alex Downs. Hulbert yn ergydio o bell! A honna dros y trawst. Mae'n cymryd y cyffyrddiad lleia oddi ar Joel Torrance y golwr, dwi'n meddwl. Cic gornel fydd hi. Wel am chwip o ergyd. Ganol i Hulbert. Bron i hwnna ddisgyn o dan y trawst ac i gefn y rhwyd. Robbie Wilmot yn croesi, chwip i'r canol. Chwip y groesiad i'r canol. A Keenan Patton methu cysylltu'n lan efo'r bel. Mi gafodd o gyfle i ymestyn am hwnna. Cyfle da arall i'r Barri. Has indicated that there will be a minimum of 4 additional minutes. That's 4.